Había una vez un caballero que tenía la mano así, iba por el desierto, se encontró una lámpara, la agarró y enfocó así. Y salió el genio. El genio dijo, te concedo 3 deseos. Te concedo 3 deseos. Porque quiero tener las 2 manos iguales. No, al revés. No, tarado. Sí me gustó. Para terminar, ¿tienen algún sketch ustedes? Pónganse de acuerdo, no, chiquillos. Ya, por mientras... Ya, Se llama el asalto más rápido del mundo. Muy bueno. ¿Listo? Atentos a los movimientos, chiquillos. Luz, cámara, acción. A ver, calma. ¿Alcanzaron a ver algo? ¡No! Fue muy, Ya, Fue muy vamos a rápido, fue muy retroceder. muy rápido. Ya. Ahora va un poco más lento. Acción. Play. ¿Alcanzaron a ver algo? ¡No! Ya. Vamos a hacerlo un poco más lento, lo más lento posible. Retrocedan. Listo. Play. Sí me gustó, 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 sí me gustó. Vamos a hacer un aplauso que se llama el aplauso del teatro. ¿Lo conoce? Ya. El aplauso, ustedes saben que cuando uno va al cine o al teatro, Las viejas pechugas están en platea. claro, y ellas saludan así, aplauden como se te van a ocurrir que van a aplaudir de otra forma, saludan así. Las de medio pelo saludan un poquito más eufóricas, ¿ya? Platea alta. Platear. ¿Y cómo saluda la galucha? ¡Ah! ¿Ya? Ya. Es platea alta. Balcón. A ver, me saltó balcón. Ya. Chao, Primero, jefe, platea. Platea. Platea alta. Palco. ¡Galucha! Ese es el aplauso del teatro. Ya, ¿queda algo más? Ya nos vamos ya, chicos. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Las 12. Chicos, Nosotros tenemos algo, Ya. una danza, Perfecto. la que se llama Suku Suku. Así que quiero que todos se pongan de pie. Ya, lo otro arriba. Pero se queda Todo el grupo Raboní, va. Miren, le vamos a explicar. ¿Ya? Le vamos a explicar con... Todo el balón a bailar. El baile del suku suku. Todo el balón a bailar. El baile del suku suku. Suku suku, bailante. Suku suku, baila. Suku suku, bailante. Suku suku, baila. ¿Entendieron la claro? Sí, vamos. Ya. 1, 2, 3. Toda la dormida a bailar. ¡Chanana! Ya. Ya, no, de nuevo.
Todos los que tienen pañoleta van a bailar. El baile es suku. Todos los que tienen pañoleta van a bailar. El baile es suku. Ahora estos se van a sentir identificados. Todos los flights van a bailar. El baile es suku. Todos los flights van a bailar. Suku, bailate. Suku, todos los lobatos y alitas van a bailar. El baile es suku. Todos los lobatos y alitas van a bailar. El baile es suku. Otra más que se siente identificado. Todos los guachiturros van a bailar. El baile es suku. Todos los guachiturros van a bailar. El baile es suku. Todos los jefes van a bailar. El baile es suku. Todos los jefes van a bailar. El baile es suku. Bailante. Todos los que tienen zapatillas van a bailar. El baile es suku. Todos los que tienen zapatillas van a bailar. El baile es todos los cochos van a bailar. Todos los cochos van a bailar. Ahora esto le puede sonar a mi efecto, pero en la estricta realidad. Todos los Pumas van a bailar. Todos los Pumas van a bailar. El baile es ambos grupos van a bailar. El baile es suku. Ambos grupos van a bailar. El baile es suku. Eso, gracias. Nosotros tenemos dos tradiciones tenemos dos tradiciones que a lo mejor ustedes no la conocen o si no quieren compartirla no hay problema. Nosotros hacemos el cumbayá cuando terminamos el fogón, ¿ya? Y aparte después se quedan solamente los varones y hacen milico. ¿Lo conocen? ¿No? Lo último no. Ah, ya, le vamos a explicar al jefe qué es milico. No lo pueden saber las mujeres porque están solamente varados. Tenemos chiste. ¿Por qué yo no? Ya. Para eso, para hacer. Eso solamente de varones. Cuando estemos grandes, vamos a... Ya, a ver. Pero el cumbayá tiene un sentido. ¿Ya? El cumbayá... Uno... Dos... Creo que sí saben lo que significa esto, ¿cierto? Silencio. El cumbayá tiene un sentido. El cumbayá es un indio que quedó solo en las lesiones donde él estaba, que era en América cuando se conquistó. Y ese indio, para poder pasar la pena de haber perdido todo, incluso a su familia,
comenzó a hacer algunos gritos, ¿ya? Y esos gritos después con el tiempo fueron cambiando hasta que llegó a oídos de los scouts. Y los scouts, como trabajamos mucho con el fuego, con la luz o el calor, lo transformamos en una canción. Primero esta canción dice que nace, después dice que ríe, después dice que canta, después dice que llora, después dice que sufre y después muere, ¿ya? Cuando termina él su vida, deja un mensaje, ¿ya? Nos vamos a poner así, vamos a poner la mano derecha